Dobry dzień, witamy wszystkich bardzo serdecznie w przystępnym i 29 dzylu pomierścigłe kalendarium i mamy wydarzenia od 16 do 22 lepinca. 16 lepinca w 1724 roku webczas tak pozwanego toruńskiego tumultu rozgłyżony żma protestantów zdemolowała jezuicki kolegium. A w 1821 roku 16 lepinca papież Pius VII bullą De Salute Animarum wyłączył pomierści i kamieści archidiakonate i włączył je do chełmiskiego biskupstwa ze stolicą w Pelplenie. 17 lepinca w 1307 roku młodzieżny ród Swianców z ranci księcia Władysława Łocietka miał namiestniczy rządę na gduńskim Pomierzim. No i na mocy układu z Brandenburczyma, margrafama w Landowie oddele są pod ich władza, zdradzając polskiego księcia. 17 lepinca w 1876 roku w Kłestyżnie urodził się Aleksander Majkłewski. 17 lepinca w 1978 roku w Bandominie Kłestyżne sedzbie Józefa Wybickiego wedemkle Muzeum Narodnego Polskiego Hymnu. 19 lepinca w 1920 roku Rada Obrony Państwa usadzała na dywnych preskich ziemiach zapadną obywatelską Starża, po polsku Zachodnią Straż Obywatelską. 20 lepinca w 1526 roku we Gduńsku do Gardowych Weszeznów dopuszczele pospólstwo, jak no tak pozwony trzeci werding, trzeci ordynek. A w 1925 roku 20 lepinca po wybuchu pieca zatonął polski torpedówc ORP Kaszub. I w 1985 roku odemkle w trolejbusową komunikację w Słupsku, no i ona działała tam do 1999 roku. 21 lepinca w 1807 roku proklamowali utworzenie Wolnego Gardu Gduńsk pod francuską kontrolą. W 1966 roku zaczęła się budowa fabryki stołowej porcelany Łubiana. No i w 1979 roku Muzyczny Teatr w Gdyni zaczął działanie w Nowej Sedzbie, wiaci je do dziś. I 22 lepinca w 1346 roku Tuchwela dostał od krzyżaków garści prawa, a w 1965 roku w Gdyni wedemkle pomnik Ledzu Młeża. To wszystko do uczestnicy w przystępnych cylekach kalendarza.